Komunikado di prensa kaminda ku nos ta informá komunidat henter ku nos ta bai kuminsá ku e trayekto di reforma fiskal. Segun e akuerdonan naturalmente firmá i stipulá den e Landspakket. E meta di e akuerdonan aki sigur ta pa krea un sistema di impuesto ku ta simpel, husto i práktiko tambe. Dus nos ta bai mira durante e lunanan nos dilanti, nos lo kuminsá splika i duna informashon di kiko un reforma fiskal ta enserá i kiko tur ta e trabounan ku a sosodé den e aña ku a kaba di pasa. Nos no mester lubidá ku nos tin un akuerdo ku Hulanda ku a wòrdu firmá na novèmber 2020 i ful aña 2021 bo por bisa tabata den e lus di e trabounan preparatorio pa asina aki por mira e kálkulonan, por mira e kuadro di nos leinan fiskal, legislativo, wak kiko por, kiko no por. Pa asina aki na novèmber bo por bisa gobièrnu di Aruba a tuma un desishon pa sigui kana den e direkshon di un introdukshon di un BTW, un Value Added Tax. Awoki ta yega na e turno bo por bisa den ful e proseso kaminda ku nos lo mester por sinta na mesa huntu ku gremionan, gremionan privá i tambe den sektor públiko i komunidat en general tambe pa asina aki nos por brinda informashon i espasio real pa partisipashon di gremio ora ta trata un sistema fiskal i un kambio, bo por bisa un reforma fiskal manera ku nos ta bai introdusí pa 1 di yanüari 2023. E trabounan ku a bin ta tuma lugá, nos por mira esaki riba e gráfiko, ta ku ta tin un akuerdo bilateral manera ku mi a menshoná i e sondeo legislativo a tuma lugá desde novèmber. Bo por bisa ku e akuerdo wòrdu firmá. Nos a kuminsá di biaha na yanüari ku e trabounan preparatorio, e sondeo legislativo, te ku aprel 2021. Despues ta tin un análisis di e impakto finansiero i struktura legislativo ku a tuma lugá di mei entre mei i ougùstùs di aña pasá, 4 luna tambe di tempu, i a resultá den un aprobashon i un mandato, bo por bisa, ofisial di gobièrnu di e struktura legislativo i a skohe tambe pa introdukshon e ora ei di un sistema di BTW. Esaki a tuma 3 luna di tempu. Awor ku nos ta bai drenta den e proseso kaminda ku nos lo bai brinda informashon i partisipashon tambe di gremio i komunidat en general, pasobra ta hopi importante pa komunidat komprondé kiko un sistema di BTW ta, kon e ta funshoná, kiko ta e diferensia entre un sistema di BBO i un sistema di BTW, ki impakto e tin riba negoshi, si e tin un impakto si òf no, pasobra nos konosé materia, bo por bisa, riba tereno fiskal di un BTW, sistema di BTW, ta muchu mas zuiver, bo por bisa ta muchu mas neutral, pasobra e ta pasa dor di bo negoshi, uiteindelijk ta e end consumer, ta e konsumidó final, ta esun ku ta karga e peso di impuesto di un sistema di BTW, i ku esaki nos mester a pensa tambe kon nos ta bai ahustá, redusí, remplasá i kompensá, bo por bisa tambe, e pueblo di Aruba ku lo mester karga un impuesto indirekto. Dus no ta asina ku ta skohe pa introdusí un sistema di BTW, nada mas, sin eliminá, por ehèmpel, impuestonan eksistente, manera nos konosé e sistema di BBO, BAVP ku BAZV, sin redusí, bo por bisa, impuestonan direkto, manera nos konosé, inkomstenbelasting, loonbelasting.